Noj qab nyob zoo na tag nrho ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv kuj rov qab tuaj yees npawg Txos Yaj nyob ntawm Nas Phoos no tus nyuj rau peb sawv daws tau saib. Tab tom tuaj txog ntua tshuav laib cov zaub nyuj no na. Tus nyuj no kuj yog lub sij hawm no noj kav tsawb thiab noj zaub xwb. Tab tom tshuav zaub nyuj yuav npaj muab pub no, kuv kuj tuaj zoo sij hawm thiab. Tab tom ncas kiag lub sij hawm uas yuav pub nyuj no. Nej siab ntev tos na, peb yuav mus cab tawm los rau peb sawv daws saib. Yog ib tug nyuj nyuam qhuav yuav los pem tshav los xwb, tus nyuj tseem muaj ntsis yuag tab sis tus nyuj zoo nraug thiab kub tuaj zoo kawg nkaus. Tsoom phooj ywg, npaj siab na, peb yuav mus saib na. Tab tom muab kiag coj los liv kiag rau lub dab no na. Uas yog kav tsawb thiab tej zaub zoo li no xwb ces noj zoo tiag tiag, twb tsis tau yog hais tias muab pob kws yog muab xua tej do rau thiab noj. Tej no xwb ces noj tiag tiag li na. Tseem muaj ib txoj hlua tswb tseem yog txoj muaj hlaws tib si mas cab tawm mas nej pom xwb na. Zoo nkaus tseem yog nyuam ntsuag nyuj thiab xwb na los yog ib yam. Koj yuav qhov twg los ne npawg Txos, niag nyuj no na? Puas yog nyuj no na? Tseem yog nyuj tsis tau coj los kaw li ib tsoom phooj ywg. Npaj siab muab cab tawm tso nej thiaj pom na. Npaj muab siab muab cab rau peb sawv daws saib kiag tam sim no na. Yog ib tug nyuj yuav los deb kawg nkaus yuav puag nram lub zos Noom Pos na. Qhov muab coj los ntawm no, yog tus nyuj no tsis tau muab kaw na, nyuam qhuav coj los kaw xwb. Yog ib tug nyuj nws kuj tseem tsis tau puv heev, tab sis tsis ntev no xwb tej zaum nws yuav tshaj no lawm na. Yog tus nyuj xim daj dawb tsawv na. Tsoom phooj ywg, tus nyuj no yog ib tug nyuj kuj loj siab kawg nkaus na, tab sis tsis tau puv xwb ces nej ntsia zoo li nws kuj me me no xwb, tab sis zoo thiab loj kawg nkaus, kub mas tuaj tau zoo tas zog na. Nyuj no mas kub cuab xis kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Tau ntev kawg nkaus lawm hnub no thiaj tuaj yees tus nyuj no rau sawv daws saib. Yog ib tug nyuj nyuam qhuav yuav los tshiab tshiab no kiag los nyob ntawm lub zos Npab Nas Phoos no na. Tus no yog tus tswv nyuj uas muaj tus npua mais nrau zoo lawm yuav mus rau sab Nyab Laj teb lawm. Tus no yuav tus thib peb tus no na. Tus thib ob los nyuam qhuav muab muag mus lawm thiab. Tus thib ob los neeg yeej tuaj yuav yeej nrau zoo, tus no los nyuam qhuav mus yuav los tus tswv no kuj yog txawj xaiv nyuj thiab kuj yog me nyuam hluas nyuam qhuav xyaum yug nyuj sib nraus xwb tab sis yeej yog yug laib cov nyuj txawj txhua tus na. Yog ib tug nyuj, tus tswv yog tus no na, no nyob rau ntawm Nas Phoos no. Tej yim tej nyob zoo kawg thiab os npawg Txos. Yog ib tug nyuj kuj zoo kawg nkaus, tso rau peb sawv daws saib. Nyuam qhuav cab los kaw xwb tus nyuj tseem muaj ntsis uas rhiab neeg vim rau qhov tias nyob pem tshav xwb na. Yog tus nyuj coj los kaw ntev mas ua tsis zoo li no. Tus nyuj no tseem coj los kaw xwb thiaj tseem muaj ntsis rhiab neeg. Tus nyuj no kuj ntsia lub meej mom yuav yog ib tug nyuj txawj na. Yuav los kuj tsis tau kim thiab, yuav ob peb nyuag lab thiab xwb tab sis lwm hnub kom nws puv puv mam muab tso nrau rau tag nrho nej sawv daws tau saib na tsoom phooj ywg. Zoo nraug kawg nkaus li. Nyuj no mas ntxim seej kawg nkaus, yog tias tu ntev mus muaj tsib dos los. Nyuj no muaj tsib dos duav na. Tsib dos duav ntev kawg nkaus yom. Lub khiab tso mas tej zaum tsis tau paub tab sis nws ntug ntug los mas tseem muaj uas tej tug pem kwm dej los no tib si na. Hnub nco qab thaij tag kaum koj tseem kwm dej no ne yom. Zoo nraug kawg na, npawg Txos Yaj no yeej zoo nraug thiab, yug tsawg tus nyuj los yeej zoo nraug kawg nkaus li na. Tus thib peb tus no na, tus thib ob kuv tsis tau tuaj yees ces yog twb muab muag lawm.